Hoa here mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha e te māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie pō tāpati, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Noa atu te mau faʻaararaʻa, noa atu te mau ʻati purūmu e tupu nei, tē vai ra hoʻi e ʻita e faʻaroʻo e tāmau te mōrī. I teie pō e hiʻo mai tātou te feiā e tere nei nā niʻa i tō rātou mau pereʻoʻo tātaʻahi, tē vai ra hoʻi tei faʻaroʻo i te piʻiraʻa e tē vai atoʻa ra, ʻaita roa atu, mau haʻapāpūraʻa hau atu i roto i te veʻa. ʻA toru mahana atu ra tō rātou taʻahinoaraʻa rātou, teie mau taureʻareʻa, tē faʻaoti e faʻaʻati a Tahiti, e tā rātou pereʻoʻo tūraʻiraʻa i te fā, ʻaita atu. Te piʻiraʻa ia ʻia pāruruhia te uru tei māreva, nō rātou te tahi teie rāveʻa ʻia faʻaroʻohia mai e tō rātou reo. ʻUa faʻaroʻo-mau-hia nei rā hoʻi, nō te tuatāpapa atoʻa mai i teie tumu parau, e fāriʻi mai tātou ā rāua ia Leiza Pautehea, ʻoia tei ʻāmui atoʻa atu i roto i teie tere faʻaʻati. Challenge Makonina, ʻua haru mai ā Tahiti i te Atua, i nā pō ra, ʻaita tō tātou mau ʻaito i faʻaherehere noa aʻe i tō rā pae, ʻoi te rima, ʻua tae atoʻa i te faʻataʻoto atoʻa te feiā moto nō te ara mai. E hoʻi mai rā tātou i niʻa i te tumu parau i roto i tā tātou ʻāpī tūʻaro nō teie pō tāpati. Jonathan Mapu, te tahi atoʻa māʻona nō te fenua nei, tei tuʻi i te roʻo i te fenua Farāni, taʻata haʻuti tiri pōpō, tē ʻitehia te ʻaravihi e te vitiviti i roto i tāna haʻutiraʻa, ʻia au te mau faʻahitiraʻa e riro ʻoia i te ō atoʻa atu i roto i te pupu māʻiti a Farāni, mai te peu e mau noa mai ʻoia i niʻa i teie nei faito. Te tōroʻa vahine faʻafānau tamariʻi, tā tātou ia tumu parau i roto i teie ʻapi, te hono tau. E faʻahoʻi-roa-hia tātou i te matahiti 1980, te tau ʻa fānau rahi ai te mau vahine i tō tātou nei fenua, e aha te huru o te faʻanahoraʻa i terā ra tau, ʻo tā Eugène Roy atoʻa e tātara mai tātou i roto i teie fārereiraʻa nō tātou. Te ao māʻohi, te Atua, te aroha e te māuruuru i te fārereiraʻa i roto i teie veʻa. Ei parau mātāmua rā, teie ia mau pereʻoʻo tātaʻahi i te rahihia nei i te mau purūmu atoʻa e ʻaita e mōrī faʻaara. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, hau i te 10 ʻati purūmu tei nūmerahia e teie te tumu. ʻAita e mōrī pereʻoʻo, mai te rahi atoʻa te ʻati purūmu i ʻitehia i tō tātou nei fenua, i Paʻea, ʻua ʻitehia, nā roto ia teie ʻati i faʻaruruhia nei tātou, i teie pō ra haere roa tātou i Hitiʻa o te rā, teie mai rā te tumu parau haʻapaʻo-rahi mai Laʻi te Mauri, rāua Miko Wafo. ʻŌpani e taʻitahia teie huru faʻahororaʻa, ʻua faʻariro te tūtere ei pārahiraʻa nō te uta i te horopātete, ʻino roa atu, ʻaita e mōrī, i mua, e i muri, i te pereʻoʻo tātaʻahi. Je fais seulement, justement, mes copains là, je rentre, puis. Ah, c'est juste pour des petits trajets, voilà. Vous savez, je me pose des lumières. Pourquoi, c'est cher d'installer les lumières ? Non. Tāua e fifi e pē iu me pō. Mōrī ʻoe, il faut e tāmau, ā? Mea pinepine e tere ʻoe i te ʻoe i te taro tō mōrī? Tē ʻere parau pereʻoʻo tātaʻahi, parau mea scooter. I te taime, hiti mau uta atoʻa, haere nā ʻoe, tere nā ʻoe, nā tite noa mai ʻoe te pereʻoʻo tātaʻahi, ā, i te pēnei aʻe, nā, te pepe māfatu terā taime. Te pepe māfatu terā taime, ē. 5000 farāne te haʻamāuʻaraʻa nō te mōrī o te mau pereʻoʻo tātaʻahi. Hau atu tā teie rave ʻohipa i faʻaʻohipa, ʻua tāmau mau te mōrī i mua, i muri, e i niʻa i te mau huira ʻia ʻite maitaʻihia ʻoia, tē hoʻi nei te mau pō atoʻa i Papeneʻo. Te ʻō peʻapeʻa, mea taʻata hoʻi ā tere nā niʻa pereʻoʻo, nā niʻa iho purūmu, ā. E ʻite maitaʻi rātou iā ʻoe? ʻIte rātou iāʻu. Nō faʻaʻite rā paʻi nā niʻa purūmu feiā ʻāpī nā niʻa purūmu, e haere haere nā niʻa purūmu haʻamāuʻa, ā. E te ʻohipa haʻuti, e fifi tō muri iho. Donc voilà, si je roule la nuit en vélo sans éclairage, à contresens, ben, ils doivent comprendre que c'est beaucoup plus risqué que s'ils roulaient dans le bon sens avec de l'éclairage. ʻAita e faʻaheporaʻa e ʻoʻomo i te ʻahupura. Tītauhia rā e tuʻu i te taupoʻo pāruru, ʻia topa 40% o te pepe e tupu i niʻa i te upoʻo. Si jamais je me fais percuter, j'ai peur des répercussions que ça puisse avoir. Si jamais, bon, j'ai pas envie d'avoir de grosses séquelles et de gros traumas crâniens. ʻAita anaʻe e mōrī, 1200 farāne te utuʻa moni. ʻŌpanihia e taʻahi i te pereʻoʻo tātaʻahi i niʻa i te ʻēʻa haereraʻa taʻata, ʻa ara atoʻa i te tāpeʻaraʻa ʻia mau te huira, ʻeiaha e tiʻaturi noa i te tāpeʻaraʻa savate. Faʻaea noa tātou i te hiti purūmu e te tere o teie mau taureʻareʻa e faʻaʻati a Tahiti e tā rātou pereʻoʻo tūraʻiraʻi, mai te mahana 5 e tae mai i teie mahana e ananahi, hope roa atu i teie faʻanahoraʻa nā rātou te fā, ʻaita atu, te tiʻaororaʻa ia tātou te huiraʻatira ʻia pāruruhia te uru tei māreva, mā te ʻamu atoʻa i tā tātou mau māʻa hotu, ʻo tā rātou atoʻa e fānaʻo i roto i teie tere, pupuhia hoʻi ia e te feiā ʻo tei fātata atu ia rātou. Nō reira, E haere roa tātou i te mea fārerei tō tātou tuahine ia Leiza Pautehea, e tīaʻi mai ra tātou, e ui roa tātou ia Leiza. Leiza, ʻia ora na, e māuruuru tō tātou fārereiraʻa, māuruuru atoʻa i teie nei mau taureʻareʻa i muri ia ʻoe. ʻAhani na Leiza, tei hea roa ʻoutou i teie nei taime tātou i tāʻu ʻa parau ai, tē piri roa mai ra ʻoutou i te ʻoire pū nō Papeʻete? E, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou. E, tei Paea tātou teie nei, e tiʻa e faʻaoti atu ra, e tāpeʻa rātou teie pō, PK 14 i Punaruʻu. E ananahi, e reva rātou poʻipoʻi, nō te tae i cathédrale, PK 0, i te hora 12. Leiza, e aha te huru te mau taureʻareʻa i teie taime nei, e aha te huru te mau rare, tē tāpeʻa noa ra hoʻi te mau rare, ʻaore rā, tē paruparu roa atoʻa ra? ʻUa paruparu roa, māuiui roa rātou tā rātou ʻāvae, ʻo vau mea maitaʻi roa, nā muri noa ia rātou, mea rahi taʻata hōroʻa atu ra mau māʻa hotu, e hinaʻaro mātou e tāpaʻo te aroha, e māuruuru maitaʻi ia rātou pauroa, ʻua mea faʻahiahia roa te mau taʻata, pae purōmu, tīaʻi noa rātou ia terā mau taʻata, hōroʻahia mea rahi te māʻa hotu tā rātou e hōroʻa. E aha mau nā rā te fā, te reira mau ānei Leiza, te piʻiraʻa i tō tāua huiraʻatira i ʻaʻamu, teie nei mau māʻa hotu e vai ra i muri i tāua i teie pō? E, manaʻo vau, ʻua ineine roa terā mau taʻata, pauroa taʻata i Tahiti nei, hinaʻaro rātou e hoʻi i niʻa iho terā māʻa hotu, tō tātou māʻa. Teie nei, Leiza, e hope teie nei taʻahiraʻa nā rātou ananahi, e aha te ʻohipa e tupu mai i muri mai i teie nei faʻanahoraʻa nā ʻoutou? E, teie faʻaʻati Tahiti, nō te parau te mau taʻata haere mai te mahana māʻa, 21, i Place Tarahau, e tupu hōʻē taʻahiraʻa nō te ʻārutaʻi māreva, e te nātura, nō te pāruru te nātura. Terā ia, e reva tātou hora 2 i te ahiahi. E haere tātou, e taʻahi tātou, e haere atu tātou i roto te parc Paʻofaʻi, nō te pata hōʻē hōhoʻa, e parau mau taʻata, tē hāmani parau mau letera DUC, Déclaration Urgence Climatique. ʻUa ʻite tātou mea fifi roa te tau. Te ʻārutaʻi māreva. Pēnei e nehenehe tātou e faʻaineine. E faʻaineine paʻi, ʻia paʻi tīaʻi e tupu hōʻē fifi rahi, nehenehe paʻi. Ok. Nā reira. Nā reira, Leiza. Nā reira, Leiza. Māuruuru maitaʻi, tiʻaturi au ē. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. Tiʻaturi au ʻua faʻaroʻohia mai tā ʻoutou piʻiraʻa i teie nei taime nei. Faʻahiti mai na tātou Homa, i teie taime te parau nō teie nei reni ʻāpī e faʻaineinehia nei e te taiete manureva French Bee, tē ʻōpua nei ʻoia e iriti te reni Paris, New York, i te ʻāvaʻe tiunu nō te matahiti i muri nei. Tē vai atoʻa ra rā te parau faʻaʻau o tei tuʻurimahia e te hau fenua, e te fenua Tānata, tae noa atu te reni Mexico, mau reni ʻāpī anaʻe teie, ʻaita atu fā, te faʻahaere rahiraʻa mai e terā tere i ō tātou nei, tē mea ra te mau haʻapāpūraʻa tītau atu. Tē ʻaʻano noa atu ra te tereraʻa manureva i te fenua. ʻUa roaʻa ia Air Tahiti Nui, Air France i te faʻanaho i te mau pārahiraʻa nō te uta i te mau rātere Tānata mai Los Angeles atu. I te hōʻē pae, e ʻāpiti Air Tahiti Nui e ʻo American Airlines, ʻāreʻa Air France, e nā ʻō atoʻa ia e ʻo Delta. Reni ʻāpī i tiʻa nā roto te tuʻurimaraʻa i rotopū ia Pōrīnetia Farāni e te fenua Tānata. E ʻere i te reni ʻāfaro, tītauhia te ʻē o te fenua Farāni nō te reira. Te auraʻa nō Pōrīnetia Farāni, ʻo te maraʻaraʻa o te mau rātere nō te pae ʻapatoʻerau o te fenua Marite e tō Tānata atoʻa hoʻi. Taʻa noa atu te reira, mai te ʻāvaʻe tiunu, tē vai nei te mau rātere fenua Mexico, tā te taiete Aeroméxico, e uta i Los Angeles, taui atu ai te manureva nō te tere mai i Pōrīnetia Farāni. I teie mahana, e hitu taiete manureva e tere mai nei i te fenua nei, mai te fenua Farāni, Marite, Tāpōnē, Aotearoa, Chili, Vaihi e Taratoni. E mai te matahiti i maʻiri, ʻua tae mai te mau taiete French Bee e United Airlines, e te mau reni Paris San Francisco Tahiti. Nā roto i teie rahiraʻa tere, 40 i niʻa i te 100 pārahiraʻa hau tei vata i niʻa i te mau manureva, tumu atoʻa ia te mau tārifa i topa ai. Nō reira atoʻa te faito rātere, 230,000 i rauʻahia i te ʻāvaʻe tiunu i maʻiri. Tāʻu ia tātou te mau parau, tē rahi noa atu ra te taʻata e hoʻo nei i tā rātou mau mereti māʻa i te hiti purōmu, mai te ʻitehia atu i teie mahana nei, mea huru rahi atu ā ʻo rātou e hoʻo nei i tā rātou mau māʻa, ʻo tā rātou e tunu roa ʻino i te hiti purōmu, mai te ʻiʻo puaʻatoro, te moa puaʻatoro, e nō te vetahi mau ʻutuāfare mea maitaʻi aʻe i te tiʻi atu i tā rātou mereti māʻa i te mau vāhi. Parau rā teie ʻo tē tātarahia mai Sandro Lee rāua Jérôme Lee. Mai te mau tāpati atoʻa, mea rahi te taʻata e hoʻo nei te māʻa i raro i te ʻie, e i te hiti purōmu, ʻaore rā i mua noa i te mau fare toa i ʻōpanihia. Nō vetahi, tītauhia e faʻaineine i te hora 1 i te ʻahiata, ʻia ineine i te hora 3 nō te fāriʻi te mau hoani. Nous, on est là pour les préparations. Après, l'ouverture se fait à 3h30. 3h30, il y a déjà une affluence ? Oui, bien avant aussi, hein. Maintenant, comme nous, on peut ouvrir qu'à partir de 3h comme ça, le temps de tout préparer. ʻUa haere vau faʻahei i te poʻipoʻi, e ʻua tāniniu vau i tāʻu vahine, e aha te ʻīnaʻi nō te taofe, nā ʻōhia mai, tāpeʻa atu i ʻō Fātira, e rave mai te ʻāvae puaʻa, e teie nō te tāmaʻa. Nō te taofe, tē vai ra te firifiri, teie tunu paʻa, e tē vai atu ā. E nō te feiā taʻoto maoro, ʻua ʻōpani ia te mātete nō Papeʻete, mai te hora 9. Mai teie ʻutuāfare, ʻua tāpapa roa mai i Faʻaʻā nō te hoʻo te māʻa. E ʻua tae ra i Ripe mā o te poʻipoʻi te araraʻa mai. Te araraʻa mai hora 9, ʻua ʻōpani ʻē nā te mātete nō Papeʻete. Nō reira māua haere mai nei, Faʻaʻā nei. Hiʻohiʻo riʻi e aha te māʻa e vai ra i Faʻaʻā nei. Tāʻu e faʻahiahia nei, ʻua rau te māʻa i Faʻaʻā nei. Mai tei mātauhia e tātou, e māʻa Tahiti hoʻi i te tāpati. Tē hoʻo atoʻahia ra i te pae purōmu. Tei pāpū, teie hōʻē rāveʻa ʻimiraʻa faufaʻa nō te tahi mau ʻutuāfare. Hōmā, i roto ānei tātou i teie taime i tā tātou ʻāpī tūʻaro. David, ʻia ora na, e māuruuru i tō tātou fare i teie pō tāpati, ani nei ʻiriti tāua i teie ʻāpī tūʻaro nā tātou, i teie parau ʻoaʻoa nō Kauli Vaast. ʻOia Vito, mea pāpū maitaʻi i teie mahana, ʻua haru mai ʻo Kauli Vaast i te tiʻaraʻa ʻaito taureʻa nō ʻEuropa, nō te ʻohipa horue, 17 matahiti tō teie taureʻareʻa nō Vairaʻo, ei haʻamanaʻoraʻa ʻua ō ʻoia i roto i te tataʻuraʻa rahi nō te ahu upoʻo i teie matahiti Vito. David, hoʻi mai tātou i te fenua nei, i roto hoʻi i teie motoraʻa o te tupu i nā pō rahi, mai tāua teie hōhoʻa e pura mai, mea taʻoto roa te taʻata Niu Terani, i niʻa hoʻi i te tano rima o te hōʻē o tātou, te reira hoʻi. ʻOia, e toru ʻaito Tahiti tei upoʻotiʻa nō te motoraʻa Makonena, hiʻo mai tātou teie tumu parau haʻapaʻohia mai e Roan Potoru rāua Marcel Bonneau. Oh, yeah. Oh là là. Ouais, magnifique pour Atiu Amoroa. ʻAita i maoro i te rā mātāmua noa tō Atiu Amoroa i te tūpaʻiraʻa i te Niu Terani, rima ʻaui pāpū maitaʻi, ʻua hiti maʻue roa Kimirak, te pitiraʻa o te taime o Atiu Amoroa i te haruraʻa i te hatua, i roto i te tataʻuraʻa Challenge Makonena. ʻUa hiʻo maitaʻi vau tāna moto, e tae ra māua i roto i te poro, ʻua ʻite maitaʻi vau tōna rima ki topa ra, e ʻua tūpaʻi vau te vāhi tei raro tōna rima, e ʻua ʻamu te rima, terā ia. Nō te tuhaʻa 91 kiro, ʻaita atoʻa ʻo Hearimaʻi, taupoʻo ʻuteʻute, faʻaherehere i te Niu Terani Grantham Nicola. Rā mātāmua atoʻa, te ʻiteraʻa te aravihi o Heariʻi, ʻa hiʻo noa mai, ʻua tahua tō Aotearoa. ʻUa tāmata ʻo Grantham e hoʻi mai, ʻaita rā i navaʻi, ʻoiʻoi ʻo Heariʻi te moto nā roto, pereraʻa tei haʻafifi roa ia Nicola. I te rā hopeʻa, ʻaita e maereraʻa ʻo Heariʻi te upoʻotiʻa. Ai Heariʻi. C'était un combat très difficile, hein. E ʻere te mea ʻōhie teie motoraʻa, ʻua moto vau i roto i te tuhaʻa hau tāʻu kiro, hau roa atu ʻaita vau i ineine maitaʻi, ʻaita rā te reira i haʻafifi iāʻu, ʻua hinaʻaro vau e haru te hatua i teie pō. ʻAroraʻa hopeʻa teie nōʻu, nō te mea ʻua tae te taime nōʻu e rave te ʻohipa nō te faʻaʻamu tōʻu ʻutuāfare. Nō te hotu kung fu nō Tahaʻa, Priaro Reʻareʻa, ʻua roaʻa atoʻa iāna i te rē mātāmua i mua ia Siosifa nō Tonga, ʻaita ʻoia i nani noa aʻe, ʻua tīaʻi i te taime tano nō te haʻafifi ia Siosifa. ʻAita atu e parau, e toru rē i haruhia e tō Tahiti i roto i te ʻāruʻi motoraʻa, hōʻē noa nā Niu Terani, te upoʻotiʻa mā te ʻore moto. David, ʻāreʻa rā te parau o te tataʻuraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi ʻo tē tupu noa ra, nehenehe parau ē ʻua haru mai ā te fenua Taratuni i teie mahana nei. Parau mau Vito, ʻo Rin Teaito i teie mahana, teie rā, tei ia Ryan Lacheny te Priaro Reʻareʻa, parau mau Vito nō te fenua Taratuni atoʻa, i te tiʻaraʻa toru tō te fenua ia, ʻo Raimana Mataʻoa nō te pupu VCT, i teie mahana e taʻahiraʻa ātea, 103 kirometera, teie te manaʻo o Rin. Mea paʻari roa i te ʻumuraʻa, pauroa te pupu i tāmata i te faʻaruʻe i te nana. Tei ia mātou rā te Priaro Reʻareʻa, hinaʻaro mātou e tāpeʻa terā Priaro Reʻareʻa. ʻUa tāmata nā taʻata toʻotoru e faʻaruʻe i te nana. Hōʻē roa tupu ia rātou, tei niʻa roa i roto i te ʻāpaparaʻa hopeʻa. ʻUa tāmata ia mātou i te tāpapa ia rātou, ʻaita rā i manuia. ʻUa taui ia mātou i tā mātou tāreni. Te tahi atu māʻona tei faʻaruʻe i te nana, ʻua ʻāpeʻe ia mātou iāna. ʻA hora mātou i mua i te nana, tāmata atu ra vau i te faʻaruʻe ia rātou, 5 kirometera noa e toe mai, ʻo vau anaʻe tō mua. When we caught a break, and I went with 5Ks to go and finished solo. David, faʻaea noa tāua i te parau o te pereʻoʻo taʻataʻahi, parau rā tāua, motocross, ʻua ʻiriti atoʻahia te tataʻuraʻa i teie mahana nei, terā vau 22 feiā ʻo tei faʻaō atu, nehenehe parau ē, ʻua haru mai ʻo Vaitea Doom te pera paio i teie mahana. E Vito, tei mua noa ʻo Vaitea Doom, ʻua upoʻotiʻa te taʻatoʻaraʻa o te mau tataʻuraʻa, i te tiʻaraʻa piti ʻo Manukau Autei, i muri iho ʻo Heiariʻi Le Hartel, te toera e piti tataʻuraʻa, i tiʻa atoʻa e haʻapāpū, ʻua maʻiri ʻo Raiariʻi Von Balu, ʻaito nō teie tūʻaro i te matahiti i maʻiri aʻe nei, faʻaroʻo mai tātou ia Boris Jamet, te peretiteni ʻāmuitahiraʻa motocross nō Tahiti. I roto i te hepetoma i mua, mahana maʻa e tāpati, tē vai ra paʻi te Pacific Cup, parauhia paʻi i roto pauroa piti matahiti, faʻaʻāpī paʻi mātou te Pacific Cup. Nō teie matahiti, ʻaita e mau feiā nā rāpae i tomo mai, nō terā maoro riʻi paʻi te ʻohipa ʻāfaroraʻa papier, te hau pauroa, e tō mātou pae atoʻa, e maoro riʻi atoʻa hoʻi, ʻaita atoʻa mātou nehenehe e faʻareva mai, āfea nā ʻō mai, taere roa paʻi nō te ʻohipa hāmani te papier, te pauroa. E te mau feiā i tae mai i ʻō nei, mau feiā nō Marquise, pēneiaʻe tō Raʻiātea atoʻa. David, haere roa tāua i te mea, i te fenua Farāni, nō te faʻahiti mai te parau o Jonathan Mapu, ʻaito atoʻa te pae o te tiripopo, e riro ʻoia i te ō atu paha i roto i te pupu māʻiti a Farāni. E tē ora nei ʻo Tahaki i te ʻoire nō Saint-Raphaël, e māʻona pūai mau, te mau haʻapāpūraʻa a Laʻi Te Mauri, tāvirihia te mau hōhoʻa e Philippe Hernando. Teie taua taureʻareʻa Tahiti ra, nūmera 20, raʻatira nō te pupu tiriraʻa popo nō te fenua Farāni, i upoʻotiʻa taumahana i teie nei, i te fenua Paniora. ʻUa tūtava 6 matahiti nō te tāpae i teie faito. On pourrait se dire que, voilà, Nehenehe e manaʻo, ʻua oti te ʻohipa, eʻita rā, pāpū atoʻa, auaʻe te ʻōpū fētiʻi i te mau hoa nō Saint-Raphaël, tē turu tāmau nei iāʻu. E tiʻa naʻinaʻi ʻo Jonathan ʻia faʻaauhia i te tahi feiā haʻuti, 1 mētera 80 tenetimētera te roa, 102 kiro te teiaha. Sa qualité principale, c'est qu'il a Mea ʻaravihi roa nō te tāpeʻa i te popo. Pūai atoʻa ʻoia nō te haru i te popo, mea vitiviti nō te hoʻi mai i roto i te haʻutiraʻa, pāutuutu maitaʻi, ʻia tupu te faʻaauraʻa. Pivot un contre un avec le défenseur extraordinaire de qualité d'explosif. E haʻutiraʻa faʻaau te tiriraʻa popo, tē manaʻo nei au, tei roto atoʻa i tōʻu toto, teie feruriraʻa e tāpeʻa i te paʻari. Cet esprit guerrier et je sais qu'aujourd'hui c'est ce qui fait aussi ma force, cet esprit de ne rien lâcher. I te ʻoire nō Saint-Raphaël tō Jonathan haʻutiraʻa i roto i te pupu e rave tāmau ra i teie haʻatūʻaro, e tē rohi noa ra ʻia ʻaravihi atu ā i pihaʻi iho noa te metua tāne. Tahaki tōna iʻoa Tahiti, ʻoia hoʻi, ʻaito. Te tumu atoʻa ia o tōna huru, tūtava nō te haere i mua, e tē teʻoteʻo nei au, ʻua tāpae i teie tiʻaraʻa i teie mahana. ʻUa hōroʻa mai te pupu tōna tiʻaturiraʻa, ʻua tuʻu rima vau i te hōʻē faʻaauraʻa nō te roaraʻa 4 matahiti. I te mau poʻipoʻi atoʻa i roto i tōʻu upoʻo, tē vai ra te parau nō te ʻohipa, tē vai atoʻa ra te parau nō te pupu māʻiti nō Farāni. Et avec beaucoup d'humilité, bien sûr que c'est dans un coin de ma tête et j'y pense. Ia Manuia, e 26 ia matahiti tō Tahaki, e haʻuti i te heiva tūʻaro nui i Paris. E tupu te heiva tūʻaro nui i te matahiti 2024. Terā ia Vito. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi David, nō teie nei ʻapi tūʻaro nā tātou. Hōmā, ʻōpani roa tātou i tā tātou ʻapi tūʻaro i teie nei. Hou tātou ʻa tae atu e tā tātou ʻapi te hono tau, parau ia nō te tōroʻa vahine faʻafānau tamariʻi. I te matahiti 1988, ʻua ʻitehia te rahiraʻa o te ʻaiū fānau ʻāpī. Hōʻē nūmera tei maraʻa ʻia faʻaauhia 10 matahiti nā muri noa aʻe. I teie pō, e hoʻi roa tātou i te tau o te fare maʻi tahito nō Mamaʻo, te hono tau, e tau te mau mea atoʻa. Parau tei haʻapaʻohia mai e Jeanne Roy. E 2632 vahine i haʻafānauhia i te fare maʻi o Mamaʻo i te matahiti 88, ʻua hau ia i te tauatini vahine i haʻafānauhia ʻia faʻaauhia i te matahiti 1978. E 26 rātou feiā e tōroʻa haʻafānau vahine hapū tō rātou. I teie mahana 13 taureʻareʻa e haʻapiʻi ra i teie tōroʻa, i te fare haʻapiʻiraʻa vahine haʻafānau, tei iritihia i te ʻāvaʻe ʻātopa 1986. ʻEita e navaʻi nō te rahi te vahine hapū, e te piri hiʻo roa atu ra te piha haʻafānauraʻa, i manaʻohia ai e faʻarahi i teie piha ʻohipa. Hōʻē tāne e amo ra i teie tōroʻa i teie mahana, ʻeiaha e māere te maraʻa ra iāna teie nei tōroʻa. 10 matahiti teie nei, ʻua maʻihia hōʻē mea vahine faʻafānau. E nā te surveillant général, tāniuniu mai i fare, i Papara, ʻua haere mai mono iāna. E nō hōʻē ʻāvaʻe noa. E teie nei, ʻua haere 10 matahiti roa teie nei. Teie nei ia ʻoe, ʻo ʻoe ei tāne, tē haʻafānau nei te vahine, tano tō ʻoe parau i te tahi mau taureʻareʻa ʻāpī e amo i teie tōroʻa? E, tē vai ra hōʻē mea taureʻareʻa ʻāpī, tē haʻapiʻi noa na nō te faʻafānau vahine, e maitaʻi roa ʻōna. E, mea nāfea i te mau vahine i ʻite anaʻe mai rātou ia ʻoe e tāne tē haʻafānau nei ia rātou, ʻaita rātou i hiti mahuta? Te haʻamataraʻa mai 10 matahiti teie nei, mea hiti mahuta hoʻi rātou. Nei teie nei, mātau roa rātou. Mai te mea tē hinaʻaro ra e amo i teie tōroʻa, e maha matahiti haʻapiʻiraʻa i faʻataʻahia, mea tataʻuraʻa hou ʻa ō atu ai i roto i te tau faʻaineineraʻa, ei taureʻareʻa atoʻa ʻua noaʻa te parau tūʻite baccalauréat. ʻEiaha e hape, te tōroʻa haʻafānau vahine hapū, e ʻere i te tōroʻa tuati maʻi, tei niʻa atoʻa ʻoia i te tāpura tōroʻa mai te taote te huru. Terā hoʻi, tē piri nei tātou te pae hope o teie nei, mā te faʻaruʻe atoʻa mai i tā tātou tārena parau ʻāpī nō teie nei hepetoma haere atu nei, ananahi, monirē 16, iritihia ai teie ʻōroʻa fārerei hanga i te motu nō Raʻiroa. Mahana maha, iriti atoʻahia ai te rururaʻa a te mau tiʻa nō Tarahoʻi i niʻa i te hiʻopoʻaraʻa o te tāpura faufaʻa, e ʻa mahana māʻa tupu te taʻahiraʻa i Tahiti i Moʻorea, nō te piʻiraʻa ʻia pāruruhia te aru tei māreva. Terā hoʻi, hou tātou ʻa tae roa atu ai. Teie mai ia te parau faufaʻa i tāpeʻahia mai nō tātou i teie pō, ʻāra, nō ʻoutou tē tere nei nā niʻa i tō ʻoutou mau pereʻoʻo tātaʻahi, ʻa tāmau iho te mau mōrī, faʻaara, ʻeiaha te tahi ʻati purōmu ʻia tupu mai, inaha, pinepine te mau ʻati purōmu, teie atoʻa te tumu ʻa tupu ai, tariʻa tōna ra, ʻa faʻaroʻo anaʻe ia, ʻa riro tātou i te tātarahapa, ʻia hūhia tātou i teie nei mau ʻati. Terā hoʻi, hope roa teie nei veʻa nā tātou, māuruuru ā paʻi i tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai mātou i ʻoutou na. Haʻamanaʻo, ananahi, i te ahiahi tā ʻoutou faʻanahoraʻa Hana Vevo, rauti roa hia mai e Belinda Tumatariri. Muri atoʻa mai tā ʻoutou veʻa fare o Farāni i teie pō, te tahi hōhoʻa nā ʻoutou ʻaiū mā, Mini Moons, nō teie ʻāruʻi tā tātou e rātere atu nei. Terā hoʻi, ananahi pō, nā te upoʻo Fatu pō ā ʻoutou e rauti mai. Māuruuru, pārahi ana. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa i niʻa i te tahua natirara Pōrīnetia Tahi.